Kinong ilam berdekot jong ke parti kongres na po kasinong mauyong lumsentiu. Manhakas balang jong ke tayo, kilalit man penyasok no LD sa ke parti NPP. Kabadai ke parti kebabat yu lakam sencara po ke sorkar MDA. Kita kinong ilam berdekot ke seng kongres kibala penyasok sa ke parti NPP, kikentub yu bak Simple Man Marweng, Senior Vice President ke Nongstoin Block Congress Committee, bak Carlos Im, Sekretari jong ke mauyong lumsentiu, Primary Unit, bak OL Lengkoy, Nong Krisyan barang bak jong ke seng kongres, Kong Berlin Hujan, Vice President Women's Wing jong kamoyong lumsentiu, bat palat lai pungut ki wepat ki dikot, hakabala pedang buro miki do Presiden ke NPP West Castles, ubadairu UMLA jong Nongstoin Konvensi, uba Macmillan Bersat. Harengkat ke jingidon lang kinongilam ke NPP West Castles bat Nongstoin Block, hakajingilang ke belalong hapok ke sinong mauyong lumsentiu. Matagasni muka parti National People's Party jong Nongstoin Block. Tanpa mengatakan kejuruan semua ibadah Simple Man Marweng menunggu dekat Papua, juga parti menunggu dekat sini, menunggu dekat Papua juga parti NPP juga Nongstoin Block. Jadi dekat juga parti Komunikasi, di dekat di belakang teman menjadi sini, terakhir juga di Nongelam juga parti di Revarba. Kibala kata kidon badeng Simple Man kabagi ni si kalau nunggu jengnya keren nama budaya nunggu lambar badu juga parti kongres next na presiden juga parti ngai tenat jaga komtrika menjungi ngis ngau tenat jaga komtrika menjungi lara udan hakan nonglu ke parti open ibek ya katakan norem ka udan hanta pada da umi baik tak boleh parkan nanti ngakan mau kapo ba krisani ba LG Nopsi cek election MBC kepada bersua. Ukraine baik yang katakan norim ke baudan Ukraine baik hanta. Hendak ada sengoman syu umi baik pada trai sebab pada kewepat parti. Hendak kidon kiwepat ki jad nongelam. Hangtu kidon. Ki ong yang tak kentin kadi ka kentin nongwe yang diplomatik. Tengi kasih abang diplomatik long asal. Hangtu ubiang. Hendak habakut hangtu myosyania. Tiga pahapan lek terlenti ke besai. Kong bayi pada Simple Man lek terlenti ke lomba. Mi sendon. Bat kapak kams ngau tunar susu ke lomba. Ni ke assessment bidding election kepada. Hamman ki jaka ka bangi nilai. Kambur gilong kini. Padon ki baong ba ka jing job election berada ki ong ba. 90% ni digi kentai, 100% ni digi ba. Hamman ki jaka ka assessment ka ba. Kikilek. Naki kartu ki revision pan ka NPP yang Nongstoin ima kartu ka assessment kiong ba ka kambur ka board jo ikentai ki bawan seni banyak ka board jo ki ba kan seni te ka snotan te ka seni kalong ba naki long kwi midan na ya ba khoi ki la panu mita ka seni panagaliam jo ka parti NPP ngadu mita ka seni ngin yo ya pi begini khot ki ka ai ka kam ka bangi ngila ban le ngin le pada ka ai ka kam ka bomla ni ong bomla kan nongrim jungi nar gustang kade kata napa ka set ong iki nong kesan ke jungi maka kam ka jam dan keti ka jingroi habaro kiliam jam laman pan ka bakadodo ka isu election jungi ke pangin sadap mementahi apa gini sina ya sebang ka anjunda ka London ban itu ya ke jinglong trai mantrai halo Indonesia ka basnotenat ibadon hapo ka NPP group kapag so kami kala katung yung ke committee kapag kantup yung additional chief secretary ke principal secretary bagi commission secretary juga so kami kala kapag kantup yung law department des council of department ka revenue department bat ka mining department para kata committee ditang mga maway politician balarota kata ka committee kurang ban coordinate yang kijingtay kam jogi autonomous this council barka suka jela babon ki bill joga council isakut nakada ba kamdon ki jinge de jimut apre ki council barka suka jela kan council lapa saubnai June ya London ngangare utkot juga drafting committee juga council ru ha posted ru ngahet mangat ka committee te ngala om ye kalau department pi pay ki a ki benta ki biat tengku par ki ai ni bagi ki benta ki batengku bagi anju kali kita ki area of conflict tengi lapi ki kartu kan ki benta ba karo ki jinga tengku
Tengi ong ba kanu ka bill ka council mata ka mut perwan ga apo council session. Pak shwa shi ka committee ba ka committee ka na approve. Bat sa ong itu council sawan ga ka do pa jupi ban pas. Anda la pas nonton kam shu barang pek ngan sekretariat shu pa ba shu governor bangun ai ke jingin jo. Ka bas no tenak ka ba itu kana ai pi ba. Ka kentin duler. Ka ba kispas nem bat hajas nem shwa. Nia tu kana shwa ka kentin duler. Ngim lap ha ka no ka lobo ka kol ai. Pa kentin duler. Ngara pakat pa lar gumuk no ka kentin duler should find a space in any logo. Ni menta ko la ya dia thit kendau ko ba ka dulir yadi ya thit kendau. Ka dulir ai wai. Ka dulir di wa ka kali undang ya tho de ka dulir. Ka bas no tena hakari ka lanbil ko ta bangin sapas. Ka so kami gela ka council. Ya ka kentin dulir la pendung ka unong so tena la berkam ikentin dulir. Tambah klem ong aktina way without backing by any statutory provision. Poin ini hidup di bawah dan menyokan. Penyesok urano baka parti NPP kemudian juga sem baki paralak parti kami dengan noktilan yang baru ini sih. Jangi pada kabari yang kalong ba. Inde batu no helikopter penengah kemari. Wada job nerem inde batu kudu batu. Kita kena udah. Inde batu no unu ke parti nenu. Kandidat yung rapor padang berke usah. Kita kena. Yang lamut bandrung ada kesudahan makanan yang bisi selalu solo. Ini aku jemur lakukan meruno ini bandrung sebagai parti husna maraja. Arpo. Kemudian Januari datang dan siang itu kerni hari. Tapi kerjanya bulkam kawan kanega ram itu saya persangru ke filmnya berurang dari tapi tidak namanya polisi di tahun berbentak. Eke nongrim kajong ini kebangirum sini parti itu, badan kong kalau ba, i balang ba, jengong MLA, jeng maksimal besok, ini benar-benar minta. Kawan rakyat kata Jesus kemat ke Jesus ngan di pada jengong Jesus. Nomor baru si ketan. Warlang ilong di nong snon yang nonton itu kadang kadang pasti ada istiqo sih. Berenyem dol ke Jesus kem nama dia baru kita. Waktu short ke kita nama. Lakalong ikan di mana? Lakalong ke yok kamera jam di sana. Lakalong rejing Jesus kan jungi kinong susno. Ini itu benar tu bah. Jika melewat maksimal. Kadang stoi kan sensib dan sejak di Jesus ngan di Jesus kem. Mak. Yo ramba badisha unongnya dah. Mengenai ini kita susun membar kini dan lekter bemuan ini terasi. Ya kehok jomgi kita susun kesulitan kita kadang mengenal. Jadi kata kita ini dan mendrung dan besok dan kapati itu bukan dan menyok dan kesanam dan jadi kebanita. Kabar bagi John di kermen barang baju kita bilang kembali. Kawan orang kerja kermen nak minta kita sama dengan kalau hayo kami jam. Besok kalau ikut faktor, kalau ikut development, mengisi mutabak insan. Jadi kata kalau ini kadang dikenal mengatakan berisi kesakti irah sepertinya. Kapal lain yang tak kalau ban, kita tak jauh nafsu kesini lagi banyak. Kemen lem, berkabar ke LPP, parti LPP. Kerja long MLA jauh mak bilang. Marang kalong kat ong bakade ka or ka don bok tam ya nostal kersi jela da job ki we di parti nga swai kamlong kuni ku matlong mentang re ba ka jim job yung i kalong ki ka khu ka bakau nostal kersi na ma yo andon ka sarkar la ma ni jim toy ki ba kalong ki ka khu ka bakau na ka nostal kersi si